¿Sabes cuánto sale una publicidad de una página en el Mercurio? Chile de todo. Está contigo. Vota por Nicho y tu madre. $25 millones con la deuda que hay que terminar tu carrera. 25 una hoja. Pero los gringos tienen un dicho muy bueno: en diario de hoy envuelve el pescado de mañana. Cuando se inunda el baño porque se rema en la cortina, toma el mercurio y ahí está la cara. Chile de todos. Bótenlo, señor. Ese es el mercurio. Porque el mercurio nos mintió. Y el mercurio todavía no pide perdón. Porque el mercurio todavía no pide la verdad. Porque el mercurio no está con la verdad. El mercurio nos manipula. Yo creo que entonces es dueño de un diario. ¿Dónde está Giancarlo? Don Giancarlo. Ese cabrón que está allá es un genio. Es un genio. Él tiene un diario que se llama El Gran Valparaíso. Es un genio, es un cabrón tan inteligente como usted. Él es el que maneja el Facebook y el Twitter. Él es el que me está haciendo la campaña de televisión de la Franca. Ese es un genio, con su socio. ¿Cuál está el otro socio? Juan, otro genio. ¿Y cómo llegaron a trabajar conmigo? ¿Se acercaron a conversar? Me asusté al principio, pero... siempre se enoja, se lo voy a matar y siempre se enoja. Pero son unos genios. Ellos saben cuál foto colocar en el Facebook. Ellos saben en qué momento manejar el Facebook. En qué momento copiar una idea que dijo Parisi. Cómo colocar la foto. Cuándo colocar la foto. Cómo cambiar el mensaje. Son unos genios. Y si llegamos a la moneda, don Giancarlo o Juan, ustedes van a estar pero en la cima de cómo hacer una campaña presidencial por vías sociales y hacerlo por vía de televisión. Eso es lo que yo quiero. Ahí está mi Pablo Neruda, ahí está mi Gabriel Mistral, mi Alexis Sánchez. Ellos son, porque un Gil se lo ocurrió al presidente y un Gil se acercó y le dijo, ¿sabes qué? Yo te puedo hacer esto y lo apoyamos. ¿A quién tiene la señora Bachelet? A Disney Corporation. Disney Corporation. La Matei, alguna pitutada a la reina. Meo, ¿tiene un francés o a un brasileño? ¿A quién tiene? Un brasileño. A un brasileño. Como que en Chile no hubiera.